Жоғарыда айтып өткендей, осы өнім бізде Японияда өндіріледі. Теңіз астындағы коралловый тастардан құралған. Сол, мынандай кішкентай саше, ішінде коралловый тастардың ұнтақтары, минералға толы. Біздің организмімізге, клеткаларымызды біз минералға толтырмаймыз. Біз коламен шай ішеміз, тағы басқа нәрсе, компот ішеміз, бірақ ол клеткаға керек емес. Шылачная среда болған кезде организмде, яғни клеткаларымыз өзіне керекті минералдарды алған кезде ешқандай раковый клеткалар болмайды. Шылачная средада раковый клеткалар болмайды. Оны даже біздің профессорлар, науқтар барлығы анықтаған және дәлелдеген. Coral Club компаниясының өнімі осындай сашеден тұрады. Ішінде 10 штук болады. Және де бұл... Мен сіздерге қазір кішкентай эксперимент көрсетейін. На самом деле, қалай минералмен істелген және де біз каждый день ішіп жүрген крандағы суымыздағы ауыр металдарды қалай жоятынын сіздерге көрсетемін.